Halo baya bro kha khayo norok jojono kaham nei hingke tinini katal video tei isanok no lam sokpio kaidi sing tinini tei kaisa video nailenai. Tamo ice cream tong thago. Hả? Tamo ice cream. Ha? Ko bono rekade tamo nanai. Này à? Naya. Acha. Sini ka no waisa malai mani. Quay cho Malaysia cả. Bomo hai rok business choli dong tabo nini ice cream rok. Cho nên mới cứ con. Pom no na. Pa kai angke balokha no nugia balokha. Haini bagai tini nukha angke bathagi sa kok sana ini ma family. Cái nhà cũng mua không cho cái này. Haida. Tiền một thôi. Nong ni ongkhori manya. Mày à? Tini busuk rok phalka. Acha ro. Rồi tám luôn. Kaham no ang bo ko tini yang thaimani kaisa kam nangai. Ga thaising thangtui nukhata ga mone kisa bathai kok ro saraini mani ga ni nong ni borok bahai dong bai. Norok bahai ke choli. Cho nên mới phải. Busuk ro tini busuk ni phalka. Phải ra cũng bị cái tao phải cho nó mua tiền có sẽ xem này. Haida. Tamo salia. Sao thì Ha? thằng nào Magna. Rang nanglia. này Ne ano sini ba. nu chơi chơi Ga baya borok norok nugui makhana ni agini kaisa video ango thaguno tei ang kaisa video khaimani norok sini mangkhana o thaguno ang bono tei age kaisa video khaijak already ke omono tini tai se nugui ang bathak mani thagu bahai rok ke phalai tong ba bini nok nukhung bahai choli tong ni kai nini busak rok bahai shori rok fited da rồi ăn cái tao cũng iya tek tamo ba problem ya cũng gặp cái nó một cái cái này haida ob bị cái ke ama busuk ke phal 10 টাকা 10 টাকা Norok norok nugui mangkhana जों गोबां मा जागानो थांगा के नां नंया गोबां मानो जों रां स्पेन खायो नां नंया जागा ओंके अमो हाय थागो बिनि ताक उमर बुसुक 72 रक ngannani नों सामानि हायदा अमो हाय उमर से अमो हाय के नायदि फाइट खाय दं दांगै निजिने लांमाना मुथांना बागै अंके अमोनो नाय दं नाय बाय रक नो कायसनो को कसानो मुसुगो जों अमो हाय थागो रक अमो हाय जे बर मानि फालै दं नांया फानो nangi fano borong oro ni mani no kisa paisa dinoro paina na karan borok bu phali mangkhe se nok nukhung chol ne hai diba ge tini haini hai tai baisa amo ani bukhak ti no kalang sine neng je parisong khamen do na de amo ani bukhak ti dikha tai kubun samung to krei ha amo no phali sai dong ga ta o season thanga ka maisingo ta mo khainisla ha ha sampah pernah tahu mereka. Oke, omono angsali ice cream. Thandang belai. Omo narik sidi. Sidi. Ha? Narik sidi. Pal helmet rok dong belai. Oke, omono hambai ang himka do. Halui to ni noga suita to ni. Noga chui dong sabana 1 টাকার নেবা হেদিবা হবনা ওকে হিমকা হিমকি बाया ब्रग नरक नगै मांखाना चिनि o thagono ani sikang ang bonoti kaini video khaijak bin 72 বছর umor 72 72 years ni amo hai jorao sago phan kori ase phiaba nok nukhunu wansugui nogo achogui donglia amo hai ke samuruk togi askrim rok phalai tongjago o thago hamjak mariki hamjak man uchuba chu khaike angke saksak uchuba chu man amon ang proof mangkha o thagono bano nukmani logeno ice cream chadi hinai kaisa haino ano hadikha norok nuguni mangkhana amono proof je nang boino chuba khai nang bu chuba chu manai nai tong nai takhu bu khorongni thano kaisa ni gomo omo hai chugya borok rong no ke borong oroni mani rok kisana rok pai rok na jadi
दालाय बेखौनो